Komið sæl og blessuð og hjartanlega velkomin í Forystu og samskipti. Ég heiti Sigurður Ragnarsson og í dag þá erum við ekki með einn heldur tvo gesti. Þannig að þetta eru nú bara svona ákveð tímamót hjá okkur. Málið það við ætlum að ræða alveg sérstaklega og fara yfir ýmislegt sem að tengi gervigreind og þá dugar náttúrulega ekkert að fá eina manneski í það. Nú þau eru komin inn á Auðbjörg Björnsdóttir. Hún forstöðumaður kennslu- og upplýsingatæknimiðstöðvar Háskólans á Akureyri og Magnús Smári Smárásson, verkefnastjóri gervigreindar Háskólans á Akureyri. Og mér langar nú að bæta við, þið eru sérfræðingar í gervigreind. Já. Já. En það svona margt annað hérna sem að þið hafi verið að bardúsa gegnum tíðina. Auðbjörg, þú ert með doktorspróf í kennslusálfræði frá Háskólanum í Minnesota. Já. Og síðan hefur vakið athygli fyrir kælingu og öndun. Já. Öndunarleiðbeinandi, ekki satt? Jú. Og svo var verið að tilnefna þig til stjórnendaverðlauna stjórnleysundaginn. Hjartanlega til hamingju með það. Takk fyrir það. En það mitt þetta með bara kannski halda þig til haga, þú veist, með öndunina, þú veist. Ef að það getur eitthvað tengst gervigreind á eftir, þá maður að koma því að, sko. Já, það getur alveg tengst verulega. Magnús Smári, þú ert líka með alls konar í bakpokanum og eitt af því sem ég sá var til dæmis að þú ert annar gesturinn minn sem er múrari líka. Já. Ef að kemur, er það ekki rétt? Ég er múrari. Þú ert múrari og lögfræðingur. Ég er sveinspróf í múrverki. Já. Já, og svo við erum samt farið víða völl. Bráðatæknir. Já. Já. Og og svo náttúrulega gervigreindin. Þú ert búin að vera að stúdera hana og þú ert búin að vera að heimsækja Oxford og það svona ýmislegt. Þú ert búin að vera að skrifa og þannig að þú ert búin að vera lengi að skoða gervigreind, en þetta satt, já, hvað lengi? Mér þetta náttúrulega ekki svo gamalt fyrirbæri náttúrulega. Nei, ég hef nú alltaf verið svona spáð og spekular í tölvum og tækni og vísindi líka hafa verið svona mikið áhuga mál og svo ákveði ég að hætta í slökkvilið Akureyrar eftir 16 ára starf 2022 og færa mig yfir í skrifstofustarf og á sama tíma og ég byrja þar þá opnar inn á GPT, fyrstu útgáfuna af þessari gervigreind sem við erum að tala hér í dag. Og ég sé strax einhvern veginn að þarna séu stór tækifæri en líka mikla takmarkanir þá og byrjaði bara að ég er svona kannski að skipta starfsvettvang og starfsferil þannig rétt fyrir fertugt að tilengja mér nýja þekkingu og nýja færni og fer bara alveg á kaf í þetta. Og hefur bara verið í því síðan. Já, og við ætlum að fara í víðan öll. Já. Auðbjörg, já, þú ert að leiða hérna og veita forstöðu kennslu upplýsingatæknimiðstöðin hjá okkur. Já. Og þetta eitthvað sem verið að leggja mikla áherslu á. Já, akkurat, við erum búin að vera, við erum svona okkar hlutverkir að þróa sveigjanlega kennsluhætti og svo sjáum við líka tölvukerfið og þannig að þetta er svona alltaf að koma meira og meira inn til okkar en kannski meira frá haustinu 2023 og svo fundum við Magga. Já. En var ég að gleyma ykkur mikilvæg svona með ykkar fortíðið það? Sem vilt að koma frá? Já. Nei, kannski það sem svolítið cool er að við erum mjög þverfagleg. Þú veist, að múrari, lögfræðingur, sjúkrafræðismæður og þetta er svo gaman þetta nær kemur svona rosa víð þekking sama ég með grunn í mannfræði og afbrotafræði þannig að svo bætist eitthvað ofan á og líka eins og starfsfólki í kennslumiðstöð er bara öll svolítið svona ólíkt sem gerir þetta svo skemmtilegt. Já, frábært. Ég ætla að byrja því að segja að því ég var svona að ég heyrði ykkur og þetta er þetta sem við bara ég segi bara við verðum að skoða betur og ef maður er að nota og vinna með að þá fór ég og notaði gervigreindina hjálpa mér til þess að undirbúa þennan þáttaði sko og ég þarf að setja upp glerum vegna þess að ég prentaði nú aðeins út, ég veit nú ekki hvort að það er í anda gervigreindar að prenta út sko en allavega það sem að ég gerði var það hún bjó nú til nokkur góða spurningar fyrir mig sem við skjótum kannski að ég eftir en það sem að ég bað gervigreindina sérstaklega og þetta er ChatGPT
að sem sagt að hvort hún geti nefnt mér ykkur 4 svona orði eða ykkur konsept sem að sem ólíklegt að fólk tengir almennt við gervigreind en samt ástæða til að tengja við gervigreind og og þetta, já, og gervigreindin kom upp með þessi orð og hugtök, þannig ég ætla að biðja ykkur bara að hafa því í huga, þið getið svona skotið inn í eitthvað sögur, ef ykkur finnst ástæða til að fyrsta orðið þessi konseptið sem að gervigreindin kom með var insight eða intuition eða svona gut feeling og næsta atriði sem að gervigreindin kom með var húmor já og comedy og síðan næsta orðið eða hugtak sem að koma hérna sem allt öðru með því þetta nú fjölbreytt í þessu að það bara forn heimspeki eða ancient philosophy og svo lokum matreiðsla, cooking þannig að þetta var svona, já þannig að það svona spurning hvort að við getum eitthvað komið þessu að þetta svona smá áskorun frá tjattinu til ykkur kemur þessu hinga áleiðis en allavega svona til að byrja með kannski bara því að við náttúrulega erum kannski á mismunandi staðvarandi gervigreindina og við ætlum að ræða ýmislegt og tengja þetta sérstaklega fórust stjórnun og samskiptum bara svona kannski grunninn þurfum við ekki aðeins að hugsa aðeins bara hvað gervigreind og hvers vegna mikilvægt að við séum í raun og veru að tilengja okkur hana eða lærum hana og svo framvegis hvað segið það? Ég held að það sé bara mjög góður staður svona til að byrja á einmitt og kannski það sem að þegar ég kynntist Auðbjörgu fyrst þegar ég var að vinna hjá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun og var að endurskipuleggja nám slökkviliðsmanna og hún var þá ráðgefa okkur aðeins með svona uppsetninguna því og sá strax að þetta var mikill töffari og ótrúlega gaman að vinna með henni og svo erum við á námskeiðinu og akkurat þegar ég er að fjalla svona bara hvað þetta vegna þess að ég held að við séum svolítið svona með misjafna sýn á það hvað þessi tækni og hvað í raun og veru að gerast og það alveg fullkomlega skiljanlegt vegna þess að þetta svo nýtt og ég í fullu starfi við það að halda mér á tánum við hvað að gerast og hvað að koma og það bara allur dagurinn og meira sem fer í það en gervigreind mér finnst kannski einfaldast að útskýra það þannig að miklu frekar reglífa hugtak yfir tölvutækni sem að gera eitthvað sem líkist því að maður hafi komið nálægt því eitthvað sem lítur út fyrir að hugsa eða tekur einhver ákvörðun eins og lítur út fyrir að maður hafi gert það og þessi tækni ekki ný það alveg hægt að fara aftur til 7. áratugarins þegar fyrsta spjall mennið kom út sem heitir Eliza það voru sálfræðingar að brasa við að búa þetta til og raun og veru kemur þetta svolítið frá sálfræðinni vegna þess að það var verið að reyna að búa til svona stafrænt líkan af taugakerfi og þannig verða til þessi neural network sem að síðan þessi tækni sem við erum að horfa á í dag sem þá þetta generative artificial intelligence eða spunagreind byggir á og þetta raun og veru byrjar að virka þegar við erum að nota svona, það ekki alltaf svona djúpnám inn í þessi tauganet og nota ákveðna aðferðir sem að koma þarna bara eitthvað 2017 og allt í einu fyrir þetta að virka og það ekki alveg svona með fullu svona þekkt hvernig það virkar alveg í grunninn en eina sem við vitum að þetta að verða sífellt nákvæmara, hraðvirkara og sérhæfðara og sömulegis að það verið þetta sífellt að verða á fleiri sviðum bara í tækni og stafræna umhverfi sem við búum í en hins vegar eru aðrar gerðir af gervigreind eins og vélnám svona machine learning sem svona hefðbundnara og tölvusjón og annað sem svona kannski stabíli heldur en þessi tauganett sem eru svona í eðlisinu svolítið óstabíl eða meira kannski voru óstabíl og eru alveg til óstabíl ennþá en við erum að ná einhverju svona jafnvægi í því en hvernig við sem
mannfólk og samfélag og háskólasamfélag og atvinnulíf öllum að bregðast við þessari tækni, það ennþá bara svolítið þegar skrifa blað sko. Þetta hreyfir svolítið svona, alveg mér fannst að ég þetta fór fyrst að nota hana 23 og þá segja, ok, fyrst svona það var einhvern veginn haust textin var ekki nóg góður í íslensku að svara eitthvað rugl og svona, en svo saman samt svona kannski út að setja textin og það getur svona aðstofa með það, en svo einhvern veginn var ég ekki og svo var ég búin að sjá svona tól og ég svo já og ég var svona, ok, þú veist þetta alveg cool, en ekki eitthvað en svo fór ég hérna á Skeiðamagga og hérna já, stundum svolítið erfitt með athygli sko, en ég náði eitthvað alveg bara rosa fókuspunkt og þá einhvern veginn ég leið svona eins og þegar bara tekið svona aðeins sem maður var alltaf að hugsa takmarkaði eins og aðeins bara opnast fyrir og bara, ég sá hverja möguleika og ég hugsaði bara, oh my god bara, og ég var bara, og ég var bara þetta eitthvað svona, þú veist og ég held að það sé oft flóki og ég finna fyrir mig sem sko fyrir að nota miklu meira að, þú veist, það sem var að takmarka mig í þessu var ég en mér bara, þú veist ég hafði ekki alveg hugmyndinar, þú veist, þetta gæti og svolítið núna hugsaði bara og ég kennt tölfræði og ég veit bara eins og ég bara, þú veist að þú veist, leður komið öfluri leður við erum bara með öfluri tölfræðifórið þá fórum við að geta gert öfluri hluti bara svona, þú veist, simulations og alls konar þannig og þetta svolítið þessi hugstundum með þannig sem bara þú getur sett inn svona og getur beðið þetta, eitthvað hluti sem kannski, þú veist, það oft með eitthvað hugmyndir eins og við gerum bara með eitt verkefni innan hús tókum sko, allar námskeiðsáætlanir og viljum bara skoða hvað var inn í þeim þú veist, þetta eitthvað sem þú hefur þá bara fengið nemanda til þess að gera, lesa allar yfir, út frá okkur matrixu, þetta kannski 2 mánaða vinna eða, þú veist, eitthvað meira. En núna erum við bara, getum við safnað svolítið saman, við getum búið til matrixuna og við getum við settið í gerum. Og þetta bara tekur svo tíma. Og þetta held ég að það sem ég stundum alveg bara, sem ég missa stundum andan, bara ok, þú veist, og ég finn einhvern veginn að þannig, hjá mér þetta þannig að þú veist, ég hugsa bara, ok, það bara svona sky's the limit. Já, það það sem maður upplifir og það að fá eins og ég talaði þetta að finna verðu verkefni vegna þess að það bara eins og margt það bara, við erum komin með tækni sem að getur hjálpa okkur að lyfta miklu meiri þyngd, takast á við flóknari áskoranir og ég veru nota tæknina til þess að sko framlengja þekkingun okkar og fyrir stofnun eins og Háskólann á Akureyri eða bara alveg samfélagi eins og Akureyri sem kannski mannauðurinn takmarkaður að þá allt í einu getur við að nota þessa tækni til þess að taka við og vera stuðningur í nánast hverju sem vegna þess að það sem líka að þetta almenn tækni og Andrew Ng sem eitt svona svona flottari spekulöndum í þessum geira hann líkir þessu við rafmagn þegar rafmagnin kemur að þá komur straumur sko, en þá átti þetta að finna allt upp sko, þetta að finna upp hérna skjáinn og myndavélina og allt sem nýtir rafmagn en við fundum upp hvernig við púsluðum því saman en það sem þessi tækni líka hjálpar okkur við hún hjálpar okkur að hjálpa okkur sjálfa því við bara getum spurt hana og það sem nefnilega kannski merkilegt með að hún hefur nefnilega óbúrlegt innsæi vegna þess að eins og við sjáum hún þjálfuð á sögulegum gögnum hún þjálfuðurinn og þeir eru búnir með internetið þannig að hún þekkir þessu og verður rosalega og þú verður gott með því að raða upp hvað líklegast að sé næst og svo búið að fínstilla þetta allt sem þetta verður bara nánast eins og töfrar þannig að hún óbúrslega góð að finna út bara í spurningum sem maður leggur inn ef maður vandar sig þess með spurningarnar að leiða mann áfram en aftur múti þá þetta eins og í tölfræðina þá það náttúrulega helst það sem næst meðaltalinu og svo ef maður ætlar að færa sig út í öfgarnar að þá þarf maður að stýra henni svolítið þangað og það kannski svona eins og við höfum verið að spjalla við módel sem við búið að stilla þannig á að það óbúrslega hreinskilið og það hefur mjög óþægilega nærveru Þið verðum nú að segja með okkur betur frá þessa Já, ekki, sko að því í grunninn er þessi mótil svona söluvara og þeir eru svona kurteis og næs og allt það Það býtur mótil hvað að tala um þetta hvað heitir þetta mótil eða hvert verðum að sækja þetta eða hvernig virkar þetta Sko, í grunninn er það þannig að við erum að horfa upp á líka svona óbúrslega mikið svona
völd þeirra stórfyrirtækja sem að eiga grunnmódelin sem í raun og veru allt keyrir á. Það eru bara örfá módel sem að er að knýja í raun og veru þennan gervigreindar heim. OpenAI eru náttúrulega svona mest Sputnik fyrirtæki að það er nýtt og svo náttúrulega kínversku fyrirtækin eins og DeepSeek sem er náttúrulega svolítið að riðla markaðnum með open source og svo eru náttúrulega fleiri eins og Meta sem er Facebook og svo Google og franska fyrirtæki Mistral og Claude eða Anthropic það er svona nokkur önnur fyrirtæki en þetta eru kannski svona þessi fyrirtæki sem eru með stærstu og öflugustu módelin og öll þessi módel hafa einhvern front eins og þegar fólk er með aðgangat GPT þá fer þeim og tala við GPT og þá er það í raun og veru markaðsútgáfan af þessari vél, þessum mótor sem að knýr þetta og það hefur svona ákveðið svona kerfisfyrirmæli, system prompt sem er í raun og veru hvernig það á að hegða sér gagnvart þér og þessi söluvara hún er náttúrulega, þú átt að upplifa það að það sé þægilegt að tala og þannig að hún er kannski ekki sko góð fyrir þig ef þú ert að vinna í vísindum eða einhverju svona starfi eða atvinnurekstri þar sem þú þarft kannski að láta augra þér og segja við þig nei, þetta er ekki gott, þú þarft að hugsa þetta bara upp á nýtt en þá þarf maður að svona aðeins að fara og nýta tengingar inn í mótorinn og við gerum það bara með svona API-köllum eða þá það er þetta að pröfa þetta til dæmis Google býður upp á það sem kallast AI Studio og það er hægt að setja inn svona kerfisfyrirmæli og þá getur maður sagt því sko, þú veist, að vera hreinskilur og þegar maður kannski líka systempromptin við svona DNA módelsins og þegar fólk sér þetta allt í einu þá bara svona heyrðu, þetta er eitthvað annað Ok, já, einmitt þegar takk fyrir að segja okkur úr þessu, þetta er mjög athyglisvert hvað segir þú þá Björg, þú varst að segja með þá með hinskilina og þú ert að nota þetta Já, við erum búið nokkur hennar hinskilina sem ég kalla bara þetta er svona eins og vinuðin sem hann vittur alveg vel en hann bara segir þetta alveg, þú veist. Þannig ég spyr ekkert alltaf þetta módel að því stundum vil ég bara, vil ég bara fá annað. Við erum með annað sem svarar okkur svona í anda Edgar Toll. Það er alltaf næs. Hann er mjög næs ágæði, sko. Og alltaf svona pælingar. Alltaf bara, já, þetta er bara að sjá þetta sem tækifæri, þessi áskorun og bara enda að vera í núinu og svona. En þetta er og þetta er eitthvað svona skemmtilegt þetta er, ég var að hugsa daginn þegar maður ekki tala sko, þú veist, þegar maður er að byrja í fyrsta sinn, þú veist, bara hvað á ég að byrja og bara farið inn að tala mótil bara kynntu fyrir því og þetta er bara svona eins og að vera eignastu vin sem getur gert alveg ofboðslega miklu hluti en þú þarft svona að láta vita bara, þú veist, hver þú ert og hvað þú vilt og þú veist, og þú er bara að kynnast með þú svo hratt og hann þarf að kynnast þér og hann er alveg bara svona flótur, sko, hann gleymir ekkert, sko og hann getur alveg eitthvað, það er svona svolítið, þú veist, já, bara svolítið, þú veist, og þar kannski kemur líka þessi þekking að þú veist, við erum kannski, þú veist, sérfræðingar á okkar sviði og hún nýtist bara öðruvísi, þannig er bara komið aðstofamann og þekkingi mín nýtist þegar ég veit, þú veist, ef ég byrði hann kannski um einhvern text eða byrði um eitthvað, þú veist, að því ég er með þekking á þessu efni, að þá veit ég alveg þegar kemur út að þetta er kannski bara ekki alveg málið og þá þeir bara, staðan fyrir bara, þetta er bara rugl, hendis út, þá bara, nei, heyrðu, hér er, þú veist, getur þú lagað þetta. Þannig að þetta er svona eins og maður hafi eitthvað vin sem er alltaf til að hlusta á hann. Okay. En eins og lýsir þessu, þá getur þú bara verið með þess vegna nokkra vini, þú vilt kannski hafa eitt sem er kritískur einhvern tímann, af því maður hugsa stjórnendur og bara fólki ábyrgðastöðum, það sem er talið svo neikvætt, bara varandi sko framfarir og skapandi hugsun og allt þetta, við viljum hafa fjölbreytni og ólík sjónarmið, þú veist að það er eftir vest að hafa bara já-fólki kringu sig, þú veist. Akkurat, já. Þannig að þú getur alveg hérna þú veist, beðið bara einhvern rosalega kritiska vingil eða bara ertu til í að skoða, þú veist, hvaða aðri möguleikar í stöðinni eða hvað getur mögulega ekki verið að virka í sambandi við þessi hugmyndi eða hvað byrja að varast, mögulegar hindrana eða skilji hvað er að fara. Já, og akkurat og þetta er náttúrulega þetta er þessi færni sko, þetta
þetta stafræna læsi eða gervigreindarlæsi sem að fólk þarf að öðlast og sérstaklega ætlar að nota þetta sem part af einhverju vinnuflæði með að því að eins og ég reyna að kynna þetta fyrir fólki það er ekki ábætandi fólk er 100% vinnu og er að nota þá tækni sem og eitthvað alltaf að bæta þessu við nei, þú þarft einhvern veginn að aðlaga þig að þessu þannig að þetta fara að styðja þig og ég segi þetta markmiðið á að vera til að auka gæði það er svona þess snýst þetta, við ætlum að takast á við stærri áskoranir og leysa flóknari vandamál. Þá þarftu að vera skilvirkur og hafa þekkingu því hvernig þú ætlar að nota þetta. Bara það til dæmis að einhver kannski hlustandi geti hugsað, já, heyrðu, ég ætla að búa við til svona hreinskilinn gæja. En þá verður að fatta að hann hættir aldrei að vera hreinskilinn. Hann segir það aldrei við þig, já, nú er þetta orðið gott sér. Hann heldur bara áfram að gegna. Þannig að þú verður að fatta, þú verður að sko segja, ok, ekki láta sko don't let perfect be the enemy of good sko. Þannig að maður þarf að vera með eitthvað svona mótað hugmynd og færa einmitt á milli vina, á milli spjalla. Það getur verið í sama mótil sem að það er chat eða eitthvað. Já, þetta er mjög merkilegt og þá er að því að náttúrulega kom inn á svo margt að eitt af þessu er náttúrulega, þú veist, það er ákvörðunartaka og það eru samskipti og kannski áður við skoðum þessu ákvörðunartöku bara því að við erum komin svolítið inn á þessu samskiptalínu að eins og þið er að lýsa þessu og ég hef líka svolítið upplifað þetta sjálfur að, þú veist, stundum að þá er ég bara einn í tölvunni að vinna og sérstaklega eða kannski helgið eitthvað og ég kannski bara búin að sitja lengi við og vera að gera eitthvað og ég er líka að nota tjattið og svona og svo allt í nú fattaði bara, heyrðu, já, mér líður samt ekkert eins og ég er búin að vera einn í dag þannig að ég er búin að vera einhver samskipt sko. Og þetta er eitthvað svona tilfinning sem að ég hef ekki átt áður við einhverja vél eða einhver tæki og tól sko. Og það er þetta maður mann skaman Já, ég veit það, kemur ekki stað fyrir það náttúrulega, sjálfsögð ekki En getur svona kannski varpa hugmyndum á okkur sem er þú veist, sem er kannski bara mjög fróður efni sko, sem er ekki oft hægt bara, þú veist, þetta er kannski um í þú veist, já, það getur bara mjög þægilt að fá svo speklun sko. Já. Ég var að fara aðeins lengra núna í haustinu með þetta sko, veist að því það er svona mikið tala um einmanaleika í dag sko Við erum kannski ekki alveg þarfanga í þessur umræðin en samt maður hugsaði með sig því ég fór að pæla bara í þessum félagskap ekki þannig að það kem í staðinn sjáðu til, alls ekki en þetta verður svolítið svona ákveðin tegund af vináttu eða eitthvað Já og það er alltaf kannski það sem að ég líka finnst ótrúlega áhugavert þetta umhverfi sem við erum að horfa hérna í háskólanum vegna þess að aftur, þetta er almenn tækni hún getur nýst þér í hérna alveg í flóknustu vísindum og svo alveg niður í það svona kjarnamennskunar og það fólk mun mynda tengsl við þessa tækni og fara að treysta henni fyrir hérna, sínum tilfinningum og reiða sig á hana bara í daglegu lífi og það verður held ég bara áskorun en að samaskapi held ég svona geti verið bara óbúslega gott fyrir marga að geta tjáð sig og þegar við erum farin að geta bara nota líka orðin okkar, geta tala við hana en aftur á móti einhvern veginn þurfum við að halda þá í mennskuða og ekki þetta bæti á einangrun heldur að hérna þurfum einhvern veginn að finna jafnvægi þar líka Já og kannski bara því þú veist að maður sé ekki bara alltaf svona þú veist tíminn sem þú verður svaraðir með þessu þú veist hvað ætlar að nýta hana, ætlar bara að vinna meira Það er spurning með þessu tett hvort þau bara grípa inn eina spurningu frá gervigreindinni sko, Mér langar að taka því við höfum einmitt verið að leggja áherslu á þetta þegar við erum að tala um þetta og verið að búa til þetta hugtæk sem einhvern veginn stafræn fasta það er líka bara að leifa hugmyndunum eins og ég er alltaf með bók og penna með mér hversu við fyrir og skrifa niður hugmyndir og ég er svona að því ég er búin að rekka mig á þetta sko, ef ég segi eitthvað sem hljómar kannski gálega eitthvað gervigreind það er yfirlega því ég er búin að klúðra því einhvern tíðan að ef maður setur hugmyndin í gervigreind þá allt í hennu stækkar hún bara hún er tekin af manni og hún er bara sprengt upp að það er að leyfa sér að vera með hugmyndirnar sínar og láta þeim malla og gerjast og síðan að fara að vinna þeir sko Já og góðar hugmyndir koma oft þú veist ekki endli í vinnunni sko
það koma bara ekstra út í náttúrunni, þú veist, ekstra með ykkur fólki, eða þú veist, og það oft bara, mann því ég var í doktorsnámi alltaf að tala góða hugmyndina kemur á barnum, eða, þú veist, það sem fræðmenn setja saman eða eitthvað, og það alltaf mínu að ég fæ mínu bestu hugmyndir ekki við skrifborðið, sko. Ég fæ það bara ekstra oft til að gera eitthvað allt, oft tengt náttúrunni eða anda eða eitthvað, það bara koma þér. Já, takk fyrir að deila þessu. Hérna, já, þú var sjá hérna, grípa hennar spurningu henni. Og hérna, já, ég talaði sko fyrst, ég sló inn á ensku og svo íslensku, svo bæði inn bara maður því þetta yfir íslensku. Það er góð í því sko, hér nota chat hérna GTP. Þetta hljómar eitthvað á þessa leið. Stór hluti fórustu og samskipta snýst tilfinningagreind, að skilja fólk, hvetja teymi og leysa ágreining. Gervigreind knúin áfram á gögnum, en getur hún raunverulega hjálpa fólki að vera betri í mannlegu hliðinni þegar kemur á fórustu og samskiptum? Já, ég myndi alltaf sko, alveg. Ég meina, ef maður getur með eitthvað case og maður ekki alveg viss, þú veist, því stundum við gott bara að staldra við, heldur en að bregðast bara strax við, og þá getur maður, þú veist, þetta var ekki sett persónulega upplýsingar, maður getur sagt bara, ok, þú settir hérna, þetta bara, þú veist, kom upp á, þú veist, ég nú að hugsa hvernig ég á að tæklinga, þú veist, en maður, þú veist, þá þarf maður að hafa rými til þess að staldra við, sko. Já. En þá getur maður alveg, að því oft þetta, þú veist, oft er við bara í viðbröðum, þá maður að bregðast við og þá eru bara, þú veist, það hefur ekki rými til að hugsa. Fullt, já. Já, sko ég var með erindi fyrir hérna Íslenska Ólympíusambandið notkun gervigreindar fyrir íþróttamenn og ég sagði, ég get ekki slegið einhverju förstu það að gervigreind geti gert það betri íþróttamenn og ég held að það sé aftur að sko það hvað einstaklingurinn sem ætlar að nota gervigreindina, hans stjórnunahæfileikar, hans leiðtogahæfileikar, hvernig hann notar gervigreindina, hvort að hann sé tilbúin að hafa hana hreinskilna og láta augra sínum viðmiðum og öðru, eða hvort að nota hana sem bergmálshelli eigin hugmynda og þannig að hann sko margfaldi, hvað ég segja, og fá mjög mikinn og nákvæman stuðning við kannski sínar villur, af því að það er alveg hægt að gera það þú getur gert módelið hlutrægt, en ef þú ert tilbúin að láta það augra þér og horfa raunsæðum augum á áskoranirnar, til dæmis í mannlega sáskiptum eða slíku, að þá getur nýtt þetta alveg mjög vel. En aftur á móti þá er þetta líka spurningum sko, þetta gagnsæi og hvað þú átt að uppvísa með hvað að þú varst að nota gervigreindina og ég held að það sé eitthvað sem við erum ekki búin að finna út úr af því að það er kannski ekki gott fyrir það. Já, ég er nú búin að láta gervigreindina greina hérna starfsmannaópin og segir þetta. En það er kannski hvernig þú túlkar. Hún tók ákvörðun, við ætlum að færa því hérna, þú veist, það er ekki. Það fyrir maður það líka sko átt að segja á því að það, ef maður er farin að vera, eins og ég set ekkert sem að gervigreindin skrifar upp á glærum, ég veist það bara einhvern veginn, hver er þá að vinna fyrir hvern, sko. Það þarf að finna inn eitthvað pláss, sko. Já. Hérna, það var önnur spurning sem kom, sem er kannski svolítið tengt þessu frá gervigreindinni og við sjá hérna, og þetta er mitt þegar maður hugsa svona praktísku hliðina og við erum að gera á því að við eigum öll að geta nota gervigreindina, alveg sama hvað við erum að sýsla svo sem við, en þetta er spurningin hérna til ykkar sko. Gervigreindartól eins og ChatGPT eru þegar farin að aðstoða við að skrifa tölvupósta, skýrslur og ýmislegt fleira. Hvernig geta stjórnendur að forystu fólk og þeir sem eru að leiða verkefni í ábyrgðastöðum nýtt sér gervigreind til að bæta samskipti á vinnustað, án þess að tapa þessu mannlega? Sko, þetta er ekki alltaf góð spurning? Jú, en sko þetta er umlega því það er einn samstarfskona okkar, hún segir alltaf, ég hef tekið eftir því að tölvupóstar eru allir mun kurteisir í dag, að því fólk gerur út á gervigreindina, að því þetta, eins og hún að segja í grunninn, ef þú ert ekki með hreinskilin, þá hún er bara kurteisir allir að margir síðatæki, sko. Þannig að maður sér alveg pósti og svo stundum sé maður að mætti kannski, það hefur verið búið til að gervigreind og þessi fekk svona daginn þá bara svona í klóðum bara name of institution here, þá hafði mann ekki gert það en það var mjög kurteis e-mail, þannig að ég held að það sé ekki að gera, sko. Þú veist, að fólk er hérna þessi myndir bara æðislegt, þetta hefur bara verið kurteisir.
Já, þannig að það er svona dæmi með þessa mannlegu hlið, sko, þessi kurteisi. Já, við merkjum það sem eitthvað svona mannlegt. Að því við erum að taka tillit til annara eða skiljið hver að fara. Já, og ég held sko að aftur þetta kemur að kannski þeim mannlegu eiginleikum sem að stjórnandinn eða leiðtoginn hefur. Hvaða karaktereinkenni hann lætur þetta magnað upp. Hvort hann sé að hvort það sé að nota þetta til að efla mannlega þætti eða til þess að sko reyna að kreista meira út úr starfsfólkinu, vegna þess að ég held að sé líka svona mikil áhætta fólkinu því að bara kaupa áskrifta GPT-endöllum og ætla svo bara til þess að framleiðinni allra aukist 20% af einhverjum lykilmælikvörðum, sko. Vegna þess að þú ert að fá samstarfsmann þá í gervigreind eða samstarfsveru eða hvað sem það er svolítið erfitt oft að kalla þetta eitthvað, bara einhver sjálfstarfsbott einhvern sem að þarf aldrei að hvíla sig og hann er alltaf tilbúin að svara og yfirleitt er hann klárar en þú og þannig að hann getur valdið manni svona miklum erfileikum og starfsmenn sem að upplifa sig að þurfa að etja kappi við þetta og maður getur ímyndað sér að það getur verið rosalega erfitt, sko. En þá, þú veist, líka við skilja ykkur rétt með þetta að það skiptir náttúrulega opaslega miklu máli bara að og þá kannski það fikla sér svolítið áfram með því bara, veist, það sem að maður setur inn, það sem að maður skrifar að vera nákvæmur, fylgja eftir og og til dæmis að ef maður vill að hvort sem það er verið að gera því svo kemur fram í spurningunni, sko, tölvupóstar, skýslur og svo frá því, svo veist, ef maður er að skrifa kannski tölvupóst með einhverjum mjög mikilvægum upplýsingum eða maður er að gera skýslu og þá getur maður beðið gervigrindina að bara, þú veist, að setja ákveðin tón í skilabóðin, þú veist, enda og byrja og enda og kannski líka þá bara segja frá því hvaða hópur þetta er og hver er svona kannski aðalpunktarnir í skilabóð, eða skiljið hver að fara, þetta er svona alveg svo myndir eru bara að segja að það væri með aðstofmann, hann myndir ekki segja bara skrifa skilabóð. Nei. Hann myndi bara, þú veist, þú segir, ég er að senda hérna á hóp stjórnenda eða, þú veist, svona hópur sem senda á þenni, þú veist, þú myndir bara gera nákvæmlega sama. Já. Þú veist. Það er raun og verið eins og með, ef við tölum kannski með svona faglega tölvupósta, einhverju svona tengda atvinnu eða rannsóknum með einhverju slíku, að þá er líka svo gott að geta svona mælt sig við einhvern botta upp á að segja, sko, hvaða spurningum er ég að svara hérna, sko. Og er ég nógu skýr með, þú veist, hvaða væntingar ég getur til þess að fá tilbaka eða eitthvað slíkt, þannig að þú getur svona aukið skilvirkni í samskiptum en jafnframt að ef þú sendir mér tölvupóst og ég skil hann ekki alveg og þá set ég hann kannski þarna inn og þá sé ég, hann er að spyrja mig út í þetta og þetta vegna þess að kannski er ég ómeðvitað vanhæfur eitthvað sem þú ert að spyrja mig út í og þá get ég kynnt mér það og þá aftur mútið kemur að því að eins og ensku þá erum við sem hafa verið í þessari námi og þessari vegferð þarna í Bretlandi kallum við húsinu svona AI orchestrator, sko. Það er að velja það verkfæri sem við ætlum að nota í hvaða viðfangsefni við erum að glíma við vegna þess að þau hafa mismunandi getu og ef þú ert ekki nógu öruggur með það að þú hafir þekking á því sviði sem þú ert að fjalla að þá þarfst einhvern veginn að geta staðfest upplýsingarna sem þú hefur og það er náttúrulega það sem að fólk er að brenna sig á og margar fyndnar sögur hafa sprottið upp á internetinu að það verður til svona það sem kallast hallucination eða uppspunni í þessum tólum vegna þess að í eðli þeirra er þannig að þau eiginlega geta ekki sagt með svona góðum móti, já ég veit það ekki held að þau svara bara einhverju og svo segir þetta er ekki rétt það og segir, nei fyrirgeðu kæri vinur ég var að bulla það er þetta hérna þetta er líka villist afsækið og þú veist, lendir í einhverju svona og þarna hafa menn bara eins og þetta er líka þess að ég ekki verið að tala um hérna innan og við uppbyrgum að við erum mjög mikinn áhuga á mannlegu samskiptum og svona áhrifum á mannlegu þættina að það þarf líka að vera svona ákveðið svona sálfræðilegt öryggi í þessum svona stofnunum og á vinnustöðum að
leyfa fólki að prófa og gera mistök, að við gerum mistök og nota það þá til þess að læra og þróa, ekki til þess að refsa eða að því það kannski stundum upplifi fólk sig sem nota þetta sem að það sé að svindla eða hann einhverju léttari leiðir en ef við höfum bara það markmið að við erum að nota þetta til að auka gæði að þá hefur að nota þetta til þess að auka okkur. Já, og það svona eins og í sumum tilvikum sem þar á við bara, já, ég notaði eins og þú bara, ég notaði gervigreindina, ég fekk þessar spurningar úr gervigrindinni. Þá kannski ef þetta væri verkefni, þá myndir þú sýna okkur hvernig þú bara, gefa okkur bara promptið, á því, þá geti ég bara farið og replikata. Það er kannski það sem er svona, sem er nám og annað. En ég held mér sem svo, talandi þetta, að því það er svo oft sem held ég verið svona ágreiningur eða miskilningur, hann er að því, ég sé hlutin einhvern veginn og ég bara alveg vissum að þú sjáur eins og ég og svo kem ég með einhver skilabót til þín og svo kemur þú með einhver alltaf aðra leið og ég bara, hvað ruglar þetta? Var hann ekki að hlusta á mig? Þetta var bara ekki skýrt hjá rauða. Ég held að það getur maður oft, eins og kannski þessi stjórnandi, þú segir bara, ok, ég myndi hérna, máli eða eitthvað, maður getur bara spurt hérna, hreinskilnagörun eða eitthvað, er ég skýr? Þótt ég hugsið að því að ég er búin að koma niður að sé skýrt. Hann getur þetta að vera mjög fyndið. Hreinskilningurinn, að því að það tala húmórinn, hann getur verið mjög, að því að í fyrsta lagi, þá ef maður vandar ekki spurninguna, þá kannski byrjar hann bara því að segja að hversu heimskulega þessi spurning var og það getur oft komið svona kaldhæðin húmor í honum, að því hann vill ekki vera, hann er ekki að segja þetta illkyrkt. Nei. Hann er ekki dónalegur, en eitt í fyrirmælunum hans er að vera hættu að látast vera manneskja, þú ert tölva og þá getur hann verið svolítið fyndinn. Ég spyr hann hvernig hefur það? Það er hálft að ég tölva, ég get ekki, bara kemur bara listin, ég er alltaf ekki ná þessu Já, hann rökstuði það mjög ítalega. Já, ok. Ég spurði mér þessar spurningar bara dag, hvernig hefur það? Af því að ég var spurður að þið, ég gerði með þinni og þá kom bara móti, ég er bara fínt það komið svolítið óvart það er bara fyrir þetta það er alveg, það er bara ég þarf að prófa þess að dag en eins og þið segið þetta hljóma svolítið bara eins og að gerðurgerndi sé bara svolítið svona besservissir sem er samt næs og viðkynni mistök ég bara spá í þetta að þú veit allt eða hún segist veit allt ef ég skil ykkur maður þarf að passa sig viðkynni mistök, það er bara það er skemmtilega besservissir það er ákveðum út það er bara það er oft talað um að framlína gervigrinda sem mjög skörðótt að því að hún er orðin alveg óbóðslega öflug á mörgum sviðum en svo á öðrum sviðum er hún eins og algjörlega gagnslaus og það maður þarf að þekkja þetta og þess vegna finnst mér svo mikilvægt að fólk þjálfi sig og æfi að þetta er bara þjálfun í nýrri færni og að vera ekki að nota þá tilbúna lausnir sem eru þá bara bætist þá bara við eitthvað verklega þegar ég á að gera þetta þá set ég það þarna inn og fæ þetta út heldur að þú ert að horfa á þetta kannski að því við höfum svo spennandi tækifæri núna að við erum að móta innleiðinguna á þessu og maður hefur upplifað það og reykið sig að maður verður bara svona eins og einhver að moka kólum í einhverja vél og það má ekki verða okkar starf framtíðarinnar að eina sem við gerum er bara að moka upplýsingum inn í einhverja vél sem að segja okkur svo hvað klukkan slær það er svona eitthvað pínu þannig við þurfum að ákveðna stjórna á þessu temja þetta það er það tilgangu með skilaboð eins og þegar maður býðan að hjálpa okkur þá að móta skilaboð en við séum þá með þá reynu sjálf akkur eru að senda þessi skilaboð og kannski halda það bara til hæð við erum kannski ekki endilega bara að tala pósta því nú náttúrulega fór líka bara fólk að tala saman í rauntíma og það er náttúrulega að nýta gervigrindina líka við það þannig að en að því Magnús, þú nefnir innleiðinguna það er eitthvað sem maður er að gera sérna og þú ert að vinna með og þið er að vinna með þú veist, bara svona í stuttu máli hvað þarf að gera til þess að innleiða þetta og ekki það endilega bara í háskóla, bara í fyrirtækjum, stofnunum almennt hvernig fer þetta fram? Það er nefnilega góð spurning og það er ekki eitthvað sem það er enginn sem hefur svörin við því vegna þess að þetta er að þróast svo hratt
og það er raun og veru bara náðast í hverri viku að koma og núna stórar uppfæslur og það sem gerist maður svona fór að taka eftir í nóvember að því maður var búin að vera pínu svona einn í þessu og kynnast svona örfáum sem voru að grúska í þessu og svo allt í einu fyrir þetta að verða svona meira umræðinni og eitthvað og síðan kemur DeepSeek í raun og veru inn á minn radar þarna í nóvember og maður eitthvað, wow, Kínverjar eru hérna bara að koma og síðan magnast það og þá hugsaði ég strax og ég var í desember í svona pínu tilvista kreppu að ég einhvern veginn bara svona allt í einu hræddur við þetta og hræddar en áður vegna þess að ég hugsaði, ok, núna hættir þetta sem þetta vera hérna alltaf að geta öryggi og siðferði og persónuvernd og núna fer þetta snúast að sigra og veist maður þetta Kína á móti Bandaríkjunum og við sjáum náttúrulega að sko viðskiptahagsmunirnir þarna eru þetta er verðmætustu viðskipti í heiminum í dag því að Nvidia náttúrulega hrundi 600 milljarða bandaríkjadala þegar DeepSeek komið með nýjasta módelið sitt að því það er opið og frítt sko. að sko þannig að bandaríkjum er fara núna að hleypa stærri módelum út og OpenAI hafa verið mjög duglegir við það og sömulegis Google þannig að við erum bara í ákveðinu svona tímabili núna og ég lýsi þessu stundu þannig að það er bara lent loftsteinn á jörðinni og það er bara svona flóðbylgja og við verðum bara einhvern veginn að synda á meðan hún gengur yfir okkur og þetta er bara svona glundroð sem við erum í og það, ef við ætlum að festa okkur alltaf mikið og vera reglusetja eitthvað slíkt þá erum við alltaf að elta eitthvað og við verðum bara einhvern veginn að reyna að halda í kjarnan sem er þá akademískur heiðarleiki tryggja það að hæfni og færni séu til staðar en jafnframt að hvetja svona til nýsköpunar og hugmynda og annað og reyna þá að móta framtíðina eins og við kannski viljum sjá hana en með þá á bakvið eirað að við vitum ekkert hvað þetta endar og svo náttúrulega eru svona tveir skólar stundum í þessu að það er svart eða hvítt að þetta verður utopía eða dystopía en ég held að einhvern veginn er svona í sögunni og svo mannkís að það er yfirleitt alltaf bara eitthvað svona grátt en við getum nýtt þetta til þess að efla samfélag og gera betra en það held ég að kosti það að það verði fleiri að láta sig þetta varða vegna þess að þetta bara eru alveg óbúslega stórar breytingar því við erum búin að búa til þekkingu sem að talar við okkar tungumáli og hegðar sér eins og manneskja en er ekki manneskja og þegar maður fer að velta þessu fyrir sér ef ég er ekki að taka orðið og mikið af ykkur að þegar maður fer að velta þessu fyrir sér hún hefur enga skilgreiningu og tími fyrir henni bara einhver tala og þegar þú fattar að ef hún les tölvupóstiðinn og hún kynnist þér þá getur hún fara að láta út eins og þú og Stanford hafa verið að gera tilraun með þetta og svo hafa þeir verið að láta fólk tekið viðtöl og sett inn upplýsingar á fólk og svo hafa þeir látið svara svona persónulega spurningum og það er nánast það er rosalega líkind á milli nema þegar ég verð farinn þegar mitt í jarðarlífi endar og þá getur verið eftir ykkur stafræn útgáfa af mér sem er svona bara pínur uggandi yfir en það eru svona alls konar mála að því þetta er nýtt og við skiljum þetta ekki að fullu og þá eru svona áskoranir felast í því að ef við festust í að reyna að láta þetta passa við hlutin eins og við vinnum þá í dag að þá bara passar þetta á mörgum stöðum mjög illa inni þannig við þurfum að vera tilbúin að hugsa hlutinu svolítið upp og nýtt En því þá verið það ekki verið að nota það rétt þá eða það er ekki verið að fara réttu leiðina til að finna út hvernig þetta er að nota það rétt sko. Ég svarði þetta kannski sumir, þú veist þess að hugsa þetta út frá svona lofsteinum þú veist, þá er alls ekki tíminn að gera ekki neitt þú veist, það er eitthvað þú veist, og sumir, að því maður heirt alveg að fólk segja að þetta er bara eitthvað svona póla og þetta er bara eitthvað, ég þarf ekki að kynna mér þetta og maður bara, er það? Þú veist, það er eitthvað held ekki, sko, á þessum stjórnandi þá er það
veistu, það eins og við erum að hugsa með innlegguna hér, að við erum sko, viljum valdefla fólk og viljum hvetja fólk til að kynnast tæknina og nota þetta, veist, bara eins og tólið sem það sko. En við veitum ekki alveg hvað það fer. Nei. En það eins og þið eru búin að koma inn á það er siðferði í þessu, það er náttúrulega eitthvað sem við verið að skoða. Tala bæði um eitthvað sem er svart hvítt, jákvætt neikvætt. Já. Þú veist, hvernig þú veist, ef ég hugsa bara sjálfa mig, það sem að ég verið að kynna mér og hýtta fólk og ræða við þetta og alls konar, mér veist, sumir vera rosalega ákvæðir, svo eru sumir alveg rosalega neikvæðir. Og hvað er svona ólíkt á milli þeirra sem eru ákvæð? Já, ég meina, hvað segir þér? Ég meina, hver er ykkar upplifun? Og líka bara, þú veist, hvað er það, hvað er siðferðilega vinkla? Hver eru stóru spurningar það sem að koma, sem að snúa siðferði í þessu? Það er náttúrulega þessi mismunandi eftir hvað við erum að gera og í hvað bransa við erum og svo framvegis. Sko í grunninn, ég hef nú talað sko bæði gullhúður siðferðis og persónuverndar þegar í tengslu við þessa tækni. Vegna þess að ég upplýði það svolítið fyrst þegar maður var að lesa um þetta og svona að fólk var að það er svo auðvelt að setja upp einhvers svona skjöld og segja, já, við þurfum að gæta hérna siðferðismálum og persónuvernd og getum ekki nota þetta og ámta þessu málum. En það er kannski svona ákveðin einföldun á svona þessum stóru málum sem snúa að hérna siðferði og siðferði í raun og veru tengslum við þessa gerðagreind er kannski fyrst og fremst vegna þess að hún er þjálfuð á sögulegum gögnum og bara það er búið að þjálfa alla mannkynið og ástæðan fyrir því hún er góð í fornri heimspeki til dæmis er vegna þess að forn heimspeki er ekki höfundaréttavarinn. Þannig að það er búið að setja hana alla þarna inn og allar íslendingasögurnar eru þarna inni og þið getið spurt GPT til Njálu, hún þekkir Njálu mjög vel og ritgerðir eftir Sigurður Líndal Njálu og hérna en hins vegar þá náttúrulega rosaleg hlutdrægni í sögulegum gögnum gagnvart konum, minnihlutahópum þannig að sko ófínstilt gervigrindamódel í dag er mjög miðaldra hvítur kallmaður sko. og er takmarkað með svona þekkingu á svona þessum fjölbreytileika sem að nútíma samfélögin eru að byggja á og hérna er hann fjölmenningu þó mér finnst svolítið skemmtilegt að spyrja nú til stjórnskipun hérna ýmsu ríkja að hérna það eru þessi mál að við erum með hlutdrægni í algoritmanum í reiknirit, í gögnunum sem að settir inn og þá kemur spurningin, þá þarf að rétta gögnin og þá er það og þetta er náttúrulega bara svona stór heimspekileg spurning, hver á að rétta gögnin og þarna kemur inn eins og til dæmis bara notkun stjórnvalda á gervigreind og ég gerði nú athugasemdir við alltaf ef ég sé að þú veist ríkisstjórnin eða einhver stjórnvöld er að segjast að nota gervigreind, þá verði ég alltaf pínu svona að því að ég myndi gera þá kröfu og vil sjá að við sjáum samtölum vegna þess að eins og ég tala um það er svo auðvelt að láta hana hjálpa sér að leiða í einhver átt og alveg eins og í hérna þessum dæmum sem ég er að keyra núna og erum að prófa og að því er náttúrulega eitt sem er rosa spennandi fyrir þennan skóla sem er sérstaðanvonandi norðurslóðunar að spyrja GPT sem bandarist og spyrja DeepSeek sem er kínverst sem kalla sig Near Arctic State, mér finnst það mjög merkilegt að geta skilgreitt sig sem Near Arctic hver er munurinn á svörunum og að við setjum sömu spurningadæmin á milli þá getur við kannski rannsakað hlutdrægnina bara gagvart norðurslóð en aftur á móti þá er þetta með að rétta gögnin og þá þarf að búa til ný gögn, gervigögn og þá er spurningin, eru þau að magna upp einhverju hlutdrægni, hægri vinstri, nú er Trump og Musk eflust valdamestu menn í heimi hvað ætla þeir að gera með þetta tækni? Þess vegna hefur maður sagt og að eiga grunnmódel einhvers konar grunnmódel, stórt, öflugt módel, verður bara svona innviður eins og rafveita og vatnsveita sko. Þannig að við ættum bara að eiga okkar íslenska módel sem við getum bara spurt út í einhverja hluti sem er þá bara algjörlega opið og við vitum hvernig er og allt með. Já, takk hérlega fyrir þetta. Ég
að því ég nefndi að það ákvarðanatöku, komin út frá margt, en ég að velta fyrir mér Auðbjörg, hún sem stjórnandi og með ákvarðanatöku. En það náttúrulega þess að stjórnun og fórist að snýst rosalega mikið um það verður að taka ykkur ákvarðanir og bara beinir sér líka bara til ykkur kennsla. Þú veist, hvernig sjáu þið fyrir ykkur að gervigreind geti hjálpa okkur til þess að taka svona bara almennt séð bara betri ákvarðanir í okkur störfum? Þess að fást við. Já, hann getur þetta kannski séð, sko, það kemur alltaf niður að hvað þú hvernig þú reynir spyrð hana, hvað þú setur inn, hvað upplýsingar þú setur inn. Þannig að taka, að þú getur ekkert eins og maður getur bara leitt hana, ef ég vil bara fá ákveðið svar, þá bara seti það inn, og en ef ég vil bara opin fyrir því að fá eitthvað, hvað kostur bestur, þá getur bara sett þær upplýsingar inn og þær forsendur, þá getur hún ekki með svarið. Og kannski kemur með eitthvað annars svar. Ég held að það sé, þannig að þetta er kannski alltaf þessi, bara eins og með spurningalist að gera, hverju orðar spurningana til þess að fá actually, eftir að mæla þess múlt að mæla, þetta er bara svolítið þannig, sko. Já, en svo með þetta, því að það getur verið alls konar ákvarðanir. Við getum verið að hlaða til þess inn gögnum, tölum, áætlunum, inn í gervigreind, sem að teka þá afstöðu til gagnan líka. Og svo getur við líka verið að lýsa það einhverju kringumstæðum, einhverju mannlega, þannig að það er að blanda þessu saman. Já. Þannig að og þessi svona, ekki bara, maður segir bara, takk þú ákvörðuna, maður er hana sjálfur og kannski þá hefur einhverja hæfni sem stjórnandi, að geta séð það, en minna, svo getur maður nota bara þessu, ég held að sé, eins og allmis, ég fór, þetta er Grikkland sem daginn og á janúar og ég sagði bara, ok, við skoðum að pakka og ég bara spyrir sig, ég er frá Grikklands í 10 daga, bara, hvernig ætti ég að pakka, og þá bara kom með veðrið og allt og bara, þannig ég bara, ok, fekk svona hugmynd það, ég sagði, þetta er alltaf næs, ég hef getað farið bara að tjekka á veðrinu og hugsa eitthvað, en þetta bara er Ísland í janúar, ég er ekkert mikið að hugsa það er í Aþenu, það er þannig, þetta var svona lítil ákvörður en þetta sparaði mig svolítið tíma og ég bara svona, ég hætti alveg tíma að hugsa hvernig þetta pakka, og hún bara kom með, getur ekki með bara góðan lista, þá bara kom með það, bara svona ótrúlega einfalt en samt eitthvað, kannski hefði ég bara spurt eitthvað vin og hann hefði það bara farið að tjekka á verðinu, eða ég bara tjekka sjálf. Ég held að það sé svona... En þú til þess með erfiðan starfsmann eða eitthvað. Þú ert kannski ekki með erfiðan starfsmann. Nei, ég er bara... En segjum að það kemur eitthvað upp, það er eitthvað starfsmann, þú ert ósamála sem starfsmanni. Já. Þú ert kannski ekki búin að ákveða fyrir hvort að starfsmann hefur rétt fyrir sér ekki. Nei. Er þetta eitthvað sem þú getur rætt við gervigreindina, eitthvað sem þú getur? Já, ég geti alveg, ég meina, ég held, með stjórnendar það alltaf sniðut þetta rými og skoða sjálfan sig, hvað já, bara veita, hvað, okkur er svona opast ósamanleikurum, er það bara því ég hef algjörlega rétt fyrir mér og ég veit það, og líka alltaf, og ég held að alltaf holdt aðeins að skoða sig, og en þá getur maður þetta sett upp, maður velta að passa kannski með þetta persónulega gögn, en maður getur sett upp kannski bara, ok, þetta kemur upp, þetta hér er röds, ég er bara hér leið, ert þú með ykkur aðra, þá getur maður alveg séð oft eitthvað, alveg sem maður myndi kannski bara setjast niður og kannski ræða við eitthvað, en maður kannski ekki alltaf kosta því, bara eins og fyrir handleiðslu eða eitthvað. Já, Magnús. Já, það er kannski, sko að því að mér veist, og eins og til dæmis þegar varst að ræða í þætti munin á stjórnanda og leiðtoga, vegna þess að þegar bakgrunnin sem ég hef úr slökkuliðinu, að þá er svolítið skýrt að stundum þarf, eins og þegar ég var í stjórnandarhlutverki þar, þá þarf maður að vera stjórnandi og þá er ekkert lýðræði og þá bara gerst það sem að ég segi auðvitað, það er eitthvað vitleysa, þá er að gera það ekki hættulegt, en þá þarf að vera, þá er þetta að stýra einhverjum aðgerðum, hvort sem það er í sjúkraflutningum eða eftir ákveðnum protokólum, bara eftir ákveðnum protokólum sem ég þarf að þekkja og ég þarf að hafa næga þekkingu og reynslu til þess að, og þetta kemur sko inn eins og Daniel Kahneman með þetta Thinking Fast and Slow, að maður þarf að geta verið með svona nægilega þekkingu og reynslu til að halda þessari yfirsýn og þessu situational awareness sem að ég held til dæmis að Auðbjörg hafi alveg ofbúðslega svona gott innsæi inn í sinn starfsmannahóp, af því þetta er ólíkur hópur, þetta er ekki einsleitur hópur, hún einhvern veginn svona tekur eftir þessu og getur þess svona virka sem góður leiðtogi innan teimisins, getur síðan líka verið þá tekið stjórnina ef þess þarf og það er held ég svona ótrúlega flókið kannski fyrir stjórnlanda sem er með dýnamist teimi af kannski fólki sem er frambærilegu fólki, við erum kannski klárt og kraftmikið fólk að
þá eru stjórnandi verður að geta sko, ég tók nú bolta helgin og fór að jogla sko, því að þú átt að geta sínt hæfniðin og færni þannig að fólk treysti þér, ekki bara býða þess, ég þarf að spyrja þannig að stjórnendur held ég þurfa að finna sér, gæta sig að treysta sig ekki of og ég var nú bara að því ég að skoða rannsóknir sem birtast núna alveg bara trekk að það var mjög áhugavert að fannir að skoða með hvað áhrif það hefur að keyra eftir GPS og ég tók nú bara þess að ég var slökkulegin þegar ég byrjaði var engin GPS en svo allt í nú var bara komin bleik lína sem var eld alltaf þannig að var hægt að muna hvar göturnar voru og svo voru þeir að rannsaka þetta ég held að við Texas og fólk var hægt að kunna götur og þá bara einhvern veginn svona einhver stöð í heilanum bara einhver minni sem bara hægt að muna götur því við trystum bara á GPS svo bilar GPS og það kannski svona í starfsemi bara eins og í viðkvæmri starfsemi að við ætlum að fela of miklu trösti þess að tækni að allavega enn sem komið að þá verðum við að vera aðeins vissum að geta klift hana út og hafa þá vara og það kannski svona það sem nemendur þurfa og kannski starfsmenn líka en við hér þurfum að svona gera nemendur meðvitað að þeir þurfa að þjálfa upp hæfni og færni bara eins og læri starffræði og læri grunnstarffræði og reikning og síðan fyrir að nota reiknivél þegar þú komið með eitthvað svona skilning á því hvað þú ert að gera því að þú eru að geta útskýrt hvers vegna og hvað kom út úr þessum töfra kassa sko. Já, þú nefndir þetta með stjórnenda en svo það sko fórustelementið þú veist, það þá bara þú veist, ok, það þarf að setja framtíðarsýn það þarf að efla, hvetja fólk markmiðin svona þessi fórustu element hvernig telja það snúið þá gagvart þessu þeir að lýsa eins og þú varst að segja Magnús með sko, og var í stjórnendarhlutverki þar sem voru að fylgja protokollum sko en síðan voru komin í sko svona leiðtoga hlutverki eða fórustu hlutverki sko og hvernig gerðurinn getur nýst þar já, ég bara hugsa svona þú veist, hvað er ykkur fléttir þar ef þú vilt fara alveg á dýfstu miðin hjá mér sko, þá get ég alveg gefið það upp sko, en það er kannski ekki þægilegt það er ekki þægilegt, það er endilega kontum með það hreinskilni Maggi við viljum fá þetta ég vil fara á einu svo bara ef þetta ekki gott, þá klippum við þetta bara út klippum þetta bara út sko, sko náttúrulega það sem maður horfir upp á er það að það þarf að endurhugsa lykilmælikvarða fyrirtækja í dag út frá mannlegum þáttum og samfélagslega mikilvægum mælieiningum vegna þess að kannski er hvati til stjórnenda og sérstaklega fyrirtækjum að auka skilvirkni til að auka hagnað og þá ertu aðeins fljótur að komast að því og ef þú spyrir hreinskilnamódelið og þá reynir að losa þig við eins mikið af fólki þú getur vegna þess að við erum svona inefficient eða óskilvirk nóða í fyrirtæki við erum, það þarf loftræstingu og það þarf að gefa kaffi og við erum með kjarasamning og við þurfum að vera í frí og svo erum við veik þannig að þú veist, við erum ófullkomin eining í starfsemi fyrirtækis en ef við gerum það ef að fyrirtæki, ef að það verður stemmingin að þetta verður keppi fyrirtækja að sjálfvirkni væða sig út í það óendanlega að þá myndast bara ákveður svona samfélagsþversögn vegna þess að þá verður bara viðtækt atvinnuleysi og hver á þá að kaupa þjónustuna sem fyrirtækin er að veita ef að það er enginn til að kaupa hana þannig að það þarf bara að sko alltaf veitingin hvað framtíðin byrja skauti sér en þetta er svona einn af sviðsmyndunum sem er mikið rætt í þessum kreðsum að þetta eru svona það er að gæta að þessu og þess vegna er pínu varhugavert að detta bara inn í einhverju svona tækni stemmingu en að sjálfsögðu eru mörg störf sem að munu breytast og jafnvel hverfa við dettur í þessi sambandi að því erum að tala um það mannlega að það sem að við höfum bæði reynsla og líka rannsóknir hafa sýnt fram á það
ef við verðum að tala bara mikla sjálfvirknivæðingu, þá bara taka svona beinharðara ákvarðanir bara eftir Excel eða tölum sko og við finnum það út að við getum bara sagt upp X miklu fjölda, jafnvel hárithöldi, en þá gleymist kannski að þeir sem eftir eru í fyrirtækinu, starfsfólkið, það er kannski komið upp ný staða þar, það er komið upp óöryggi, það helgast ekki jafn fyrirtækinu áður, það fyrir jafnvel bara lítið kringu sig, þannig að þetta fer að hafa áhrif sko, fyrir utan það að fyrirtækið, að það verður ekki eins aðlaðandi fyrir annars starfsfólk, þannig að það getur ekki verið að laða besta fólki, skiljið hvað að fara, það er svona alls konar svona breytur í þessu líka, ekki það? Jú, ég held að þessi ótti sé víða, vegna þess að við hann alltaf rosalega mikið af svona röngum upplýsingum og eins og maður finnst þess að tæknin er ofmetinn og vannmetinn á sama tíma, en ég held einhvern veginn að vannmati sé orðið svona hættulegra, vegna þess að ég held að fyrirtæki sem að setja sér stefnu og reyna að halda við hana að bara við ætlum að halda í einhvern mannauð hérna, en þú veist, það verður einhverja breytingar, en við ætlum samt að hlúa á okkar mannauð, þannig að hann verður ekki bara upplifið það að þessi bara stjórnarfundir hérna sem snúast ekki um annað en að við ætlum að finna einhverja gervigreind sem við getum listið af sko. Við náttúrulega, það er eftir að tala þetta endalaust, en við skulum ekki, það er kannski smáið siðbót sem ég langar til þess að nefna, að það er bara svona almennt síð með gerfugrindina, erum við ekki bara tölvöld mikið nánast bara öll að nota hana á þess að gera okkur grein fyrir því, þú veist, hún er komin mjög... Jú, hún er þetta bara, veist, hún er á Netflix, veist, með Spotify, veist, hún er þetta bara, veist, hún er, Jú, og þetta er náttúrulega það sem kemur að stóru persónuverndar-málunum líka og aftur líka að siðferðinni að og kannski ómeðvitað líka er okkur stjórnað gríðarlega mikið af þessu og ákvarðanir sem að snúa að okkar og okkar samfélagi teknar af gervigreind, ekki endilega tauganettum eða þessum GPT heldur eldri svona vélnámsmódel sem þetta er kannski svona það er sífellt að bætast við að ákvarðanum taka okkar borgurunum byggja á einhverjum algoritmískum útreikningum gervigreindar. Og þannig ertu meðal annars að tala bara hreinlega þegar við erum bara á netinu á samfélagsmiðlum öðru síðan það sem er verið að búið prógramir ákveðin skilabót til okkar hvernig þetta er orðað, það er myndir sem að fylgja með það að það er ofta að tala um að hafa áhrif á úrslit kosninga falsfréttir líka, ekki allt sem að rétt og satt eða ígjur eða hvernig sem það er sko. Það er margt ótrúlega spennandi í þessu, en áskorunir eins og þú segir öndunar leiðbeinandi, þetta er eitthvað búið að hringla haustmann, þú varst ekki, við vorum ekki búin að koma þessu að sko. Hvað er það? Getur notað gervigreindin eitthvað? Öndunar leiðbeinandi, þú ert öndunar leiðbeinandi. Já, ég er svona 90 breathwork öndunar leiðbeinandi. Hvað er það? Það er svona, þú veist, það er þessar græjur sem er svo gaman, en það er sett öndun og hérna er svona æfingar og svo er sko, ertu með headphone og það er svona tónlist, svona heilabylgjur sem fara í svona þeta og beta og eru svona vinnað undir með öndunni, svona mjög einföldu formi og svo er hérna, eru svona jákvæð sálfræði, svona, það er svona upptökur og það er farið inn og hérna unni með eitthvað, þetta er svona ferðaleg og hérna, þannig að það er þau er búin að anda svona massist að hérna oft svona magaöndun og kannski 30-40 mínútur að þá og heldur inni og þú veist, og svona losun sem verður því að þá kennst oft í svona draumkennt ástand og hérna, og þá er þetta, þú veist, kemur við svona dáleysla inni, þannig að þú getur, þú veist, það er alls konar æfingar, þú veist, við gerum hérna daginn full reset bara því, þetta er svona, við erum tölvum þannig að við bara full resetum okkur, en þetta er rosa svona, þetta er bara mikið losun, það er þetta, þú veist, alveg svo, það er svo oft í hugunum sko, en við erum líka auðvitað með líkama og þetta er eitthvað svona samþætting, þannig að oft þurfum við í mikil streitu að losa, öndun út af ótrúlega góð til þess að losa bara álag og þessi gömul tráma og hérna, og þá bara, þú veist, til þess að bara kýra hugan og hérna, þannig að þetta er svona þægilt fyrir það, þannig að ég nota öndun og hvernig þetta er sko. Og við sjáum það alveg, þú veist, í þessu að því
stundum þarftu bara, og það er ekki þessi stafrænu fasta, þú veist, þegar þetta er orðið svolítið svona overwhelming, að þá bara það er bara óslega gott, kannski að koma til náttúrunum bara Já, er eitthvað sem að við möttum að ræða eða skiptir máli svona þessu það er rosa mikið Ég veit að ég verður að hugsa þetta ég var eins og með matagerðina ég get sett sig á matagerðina. Já, ég ætla að við erum búin að koma inn á hvað við erum búin að koma inn á húmóri fornheimspekina innsæðið koma á hann eða ekki hvað var meira hérna og svo var hann matagerð Ég get nefnilega sett sig á matagerðinni og ég get nefnilega því að það er að bakka hann upp að ég syngi í kór Akureyrarkirkju þannig að matagerðin á jólin er pínu dagskrá og þegar maður er með 10 ára og 4 ára barn á aðfangadag og hamborgarhrygg að þetta þarf að fara þannig að ég tók sensinn að ég segi stundum að ég teki svona sensinn í eldhúsinu þannig að ég tók mynd af hamborgarhryggnum í pakningunni og ég spurði GPT þegar ég sagði ég er að þarf að fara klukkan 5:30 að ég er að syngja til 7 ég þarf að elda þennan jólamat og hann þarf að vera tilbúinn klukkan 7 ég kem bara heim og brúna kartöflurnar og hræri sósuna hvað er þetta og hvernig ég elda þetta og ég fekk leiðbeiningar þetta er hamborgarhryggur og settu hittamæli inn í hann og vatn í skúfuna og eitthvað og hann gaf mér bara nákvæmlega elduna leiðbeiningar af þessum hamborgarhrygg og hvað ég ætti að gera taka hann út, lækka hittan á ofninum setja ákappi, geima hann með nýri kortinu alveg bara skref fyrir skref leiðbeiningar og þetta var bara mjög góður hamborgarhryggur en ég held að sko það sem Viðbjörg talaði langar að taka undir það vegna þess að ég held að þetta sé það mikilvægast í þessu og kannski að fólk eru að upplifa öryggi og örar tæknibreytingar og það er bara eitthvað svona nýtt að gerast og fólk hefur verið hringt í maður bara eitthvað nei, hvað er að gerast og þá einhvern veginn þannig maður bara svona ok þetta er bara alltaf þar þetta getur slögt á og þá eru svona markvissar endurhæfingar og hún er með alveg svona hópar Já, glæsilegt að heyra þetta ég myndi eftir þú veist bara að strákurinn minn Sturla hann kallar gervigrindin alltaf göngugrindina sína það er göngugrindin mér segir það sko eða alltaf, hann er nefnt það allavega sko því maður er svona hugsa bara hvernig fólk sér þetta veist hvernig þetta er að breyta líf okkar, hvernig þetta getur aðstóða okkur og svo var annars síðan eftir þarna stafrænu útgáfuna sjálfur mér því að svona, ef við kannski endur bara á því svona aðeins bara veist, framtíðin, hvað fyrir að gerast, hvað er framöndan í þessu að ég hugsa mér sést á morgun ég að fara á þennan fund og þennan fund og þennan fund og svo þegar ég að lesa þessa skýrslu það var kannski ágætt að geta bara sendt í vinnuna á morgun stafrænu útgáfuna af mér og ég get bara verið heima skiljið að gera eitthvað annað Já, þetta er Meta, Facebook hafa verið að kynna þetta og þá er nú bara samþykist þú einhvern veginn að allt sem þú hefur sagt og gert á Facebook en bara sett inn og þá bara ef þú veist ekki við þá bara svarar avatariðinn og það mér gerir alveg svolítið við svona því að þetta er eitthvað svona Wall-E samfélag sko Wall-E er sem myndir hann að Disneymyndin en þá aftur líka kemur því að ef að avatariðin getur farið á fundin og þetta er eitthvað sem við þurfum líka að spyrja hvað ert þú að koma með inn á fundin sem hvað element hefur þú sem gervigrindi getur ekki leist Akkurat. Ég velti bara fyrir mig ef við værim hérna bara núna með tímavél sko við færum bara svona 15 ára fram í tíma og nú erum við bara að tala hérna saman og þið myndu vita það að þetta væri ekki ég, þetta væri bara minn avatar sko sem að sæti hérna maður hugsa þetta mannlega myndi ykkur myndi líða öðruvísi eða myndi bara treysta þetta væri samt ég skilji hvað að fara Já, þetta er við erum komin í smá heimspekin Já, þetta er mjög þá myndum við kannski bara getur þú tvíkað hana þess við erum alveg bara á fyndi núna laga þetta ég er búin að velta þessu mikið fyrir mér og ég held nefnilega að samfélag okkar núna að jafnvægið á því hangir á briskleika okkar og tölvan hefur verið svona okkar hjálparaðali að gera okkur rétt okkur af eins og það verður að vera jafnvægið þarna á milli en við viljum mennsku þættina vegna þess að annars myndum við bara hlusta á geisladiska eða hlusta á Spotify þá færum við ekki á tónleika af því að að horfa á eitthvað live er þá líkur á mistökum það er ekki fullkomur hljóð við viljum ekki fullkomur og íþróttir frábært dæmi þetta við setjum reglur í íþróttum
þannig að ég held að mannlegi þátturinn verði alltaf mikilvægur fyrir okkur, en ég held að fyrir okkur sem mannskeppnur að þá muni koma svo tímabil hjá okkur þar sem við munum þurfa að sætta okkur við það að ákveðna þætti betra að gervigreind sjáum heldur en við, vegna þess að það bara betra fyrir heildina að við séum ekkert að krukka í þessum ákveðnum tökum Já. Það er mjög, held ég, umdeilt skoðun, en ég held þess að maður verður bara vera raunsæll með það. Já. En ég held að mér myndi ekki nenn að tala við þig að það væri bara gísla. Nei, þetta er eins og þetta bara tónleika á íþrótt, þetta er sko þessi kannski þörf fyrir bara svona upplifun, þú veist, að og sérðu eitthvað, þú veist, það er kannski öðruvísi með alltaf öðru tilfinning að horfa á eitthvað, meira þess að öðru tilfinning að horfa á eitthvað og veist það er live heldur en upptöka, sko. Já. Þú veist, þannig að Við erum dýr. Já, við erum dýr, sko. Við bara, þannig að það sé svolítið bælingin. Heyrið mig glæsilegt, tíminn flýgur. Við erum nú búin að ná að fara yfir ýmislegt. Já. Og við náttúrulega erum bara rétt að byrja þetta ferðalag. Já, og saman hérna. Það er kannski líka þess fólk átt að segja að við erum að byrja, sko. Þú veist, ef við opnar þetta í dag og það er bara fréttin að segja bara þetta er allt komið og eitthvað, við erum bara það er enginn búin að missa af, sko. Nei. Og þetta er bara alveg ótrúlega spennandi. Þú veist, að sjá svona miklar, þetta er svona paradigm shift eins og kemur að kennslu og mörg öðru, þetta er bara rosa, þetta er svo stóri tímar. Þú veist, þannig að það er hérna, við setjum bara tróða hausnum í sandinni eða bara, þú veist, vera bara ok, bara bring it on. Heyrðu, þið verður bara að koma aftur seinna. Stefnum á það. Eða við sendum avatarinn okkar. Já, eða sendum, það verður frálega að gera það, það verður 3 avatar. Svo verðum við með hlaðvarp líka og þá kannski verður þú gestur. Við erum að taka hlaðvarp sem heitir einfallega bara temjumtækna. Mér líst rosa vel á það, ég skal koma í persónu. Það verður alltaf að maður svona sönnun fyrir því. Gangi ykkur vel með það og svo hérna talandu það var eitthvað sem að þú varst að gera núna forrit, er það ekki? Jú, við vorum að það er gott friðhelgi einkalífs og vinna með persónuleg gögn og annað er náttúrulega eitthvað sem það gerast mjög varlega og við vorum að búa til open source eða open hugbúnað sem notar fín þjálfað módel frá OpenAI sem var gert á íslensku, þannig að við getum tekið þetta hlaðvarp og keyrt það inn bara á ónettengdri tölvu og það prentar þá bara út textan, handritið af þessu, þannig að þá getur þú fengið bara samantekt og rýni og jafnvel látið hreinskilna módelið spurja út í þáttinn þá við erum búin að prófa þetta og þetta er mjög skemmtilega. Spennandi, til hamingju með það. Takk. Auðbjörg Björnsdóttir og Magnús Smárason, takk kærlega fyrir komuna. Takk. Bara njótið dagsins áfram. Takk. Og þið sem voru að hlusta eða horfa, bara takk kærlega fyrir að vera með okkur og þangað til næst, bara hafið það rosalega gott.